Mangkok Kuning. Wastan titiang Ni Luh Manik Sepidani, nomor absen 31. Wastan tiang Ni Kadek Intan Kusuma Dewi, nomor absen 28. Eh, 27. Eh, 28. Wastan titiang Jenny Clarissa Silo, nomor absen 27. Wastan titiang Ni Kadek Sukanyani, nomor absen 30. Wastan titiang Kadek Prayoga Artawan, nomor absen 9. Wastan titiang Imam Bagus Gede Raditya Mesa, nomor absen 24. Wastan titiang Kadek Denva Dwi Jaya Sumadinata, nomor absen 8. Wastan titiang Imade Kristina Putra, titiang nomor 15. Titiang jagi mementaskan praktek HUT sekolah. Titiang nunas perhatian majeng ring Ida Dane sareng sami, riantukan acara ulang tahun sekolah jagi kakawitin. Pinih riin, ngiring iraga sareng sami ngaturang astiti bakti Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sangkaning antuk pasuecan Ida, iraga sami prasida mapupul tur ngamolihang, sami mapupul ring irika, tur ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Malarapan antuk ngucarang pangastungkara. Om Swastiastu. Sane dahat kusumayang titiang, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Bangli. Sane wangiang titiang, Ibu Ketua Komite. Sane suksmayang titiang, Bapak Ibu tamu undangan, taler para siswa sane banget tresna sihin. Rumasa garjita pisan manah titiang riantukan mangkin ring rahina Buda, pinanggal Masehi, 7 Agustus 2024, jagi kamargiang acara HUT SMA Negeri 1 Bangli sane kaping 69, sane mangkin jagi kawitin. Ngenenin indik dudonan acara inggih punika, sane kapertama, pamahbah atur sane sampun mamargi, sane kaping kalih, pangacenan doa, sane kaping tiga, sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah, kaping pat, sambrama wacana saking Ketua Komite, saking lima, laporan Ketua Panitia, kaping enem, acara inti mapotong tumpeng, kaping pitu, acara sane pinih untat inggih punika Inggih. Mangdane nenten sami nelasang galah, sane mangkin acara jagi kalanturang antuk doa bersama. Titiang nunas majeng ring Ida Dane sareng sami, mangda ngadeg ring ajeng baos. Majeng ring sang Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Adityasya Param Jyotir Rakta Teja Namostute. Sweta Pangkaja Madhyastha Bhaskaraya Namostute. Ida Dane sareng sinamian, durusang mriki. Nglantur ring acara selanjutnyane, inggih punika sambrama wacana oleh Bapak Kepala SMA Negeri 1 Bangli, majeng ring Bapak Kepala Sekolah, inggih. Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring pangantar acara antuk galah sane pacang ring titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring pinih ajeng iraga sareng sami nunas ica majeng ring Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Duaning sangkaning pasuecan Ida prasida iraga masadu ajeng ring galahé sané becik niki. Iwau sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah, sané mangkin kalanturang sambrama wacana saking Ketua Komite. Antuk galah. Inggih, suksma aturang titiang antuk galah sané kaicén ring titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring pinih iraga sareng sami ngaturang nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Duaning sangkaning pasuecan Ida, iraga prasida masadu ajeng ring galahé sané becik puniki. Sané wangiang titiang, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Bangli, para tamu sané wangiang titiang, para guru sané kasumayang titiang, lan para sisia sané tresna sihin. Sané mangkin kalanturang antuk laporan ketua panitia, majeng ring Bapak Ketua Panitia, inggih. Aturang titiang majeng ring pangantar acara antuk galah sané kapaican ring titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring pinih ajeng iraga sareng sami nunas ica majeng ring Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Duaning sangkaning pasuécan Ida prasida iraga pasadu majeng ring galahé sané becik. Om Swastiastu. Sané budayang titiang kepala sekolah SMA Negeri 1 Bangli. Sané mustikayang titiang Ibu Ketua Pengurus. Para undangan sané mustikayang titiang. Para guru lan pegawai SMA Negeri 1 Bangli sané mustikayang titiang. Para siswa sané manah wénten tiwang titiang, wénten titiang antuk aturang parama santi. Sané mangkin, katiba ring acara inti, utawi acara potong buku olih Bapak Kepala Sekolah. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah, Ketua Komite, Ketua Panitia, Bapak lan Ibu Guru, titiang nunas mangda prasida munggah ring atas panggung.